Wunpawng sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ni? KBC Nsen mung na online TV lamang ni hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 38 lang na KBC Hpung shawa zuphpawng shiga ni hpe, ngai Shayi Lama Mun Ja kaw nna, hti shana tam damat wa na re. 38 lang na Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung shawa zuphpawng shiga. 2018 ning, March shata 23, 25 ya laman galaw ai, 38 lang na KBC Hpung shawa zuphpawng hta, jahpawt 9, hkying 6 jen kaw nna, hkying 9 laman, Praise and Worship lamang hpe, shawng daw KBC Music Committee kaw woi awn sa wa na rai nna, Chyum laika sharin lamang hpe, Rev. Hpa Wun Gun Tang, Kut Hkai Ginwang, Dr. Lahpai Nang Htoi, KBC Ningtau Ningbaw lahkawng, Rev. Gun Htang La Myen, guest ni kaw nna sharin ya mat wa na re lam chye lu ai. Hpung shawa mubawng lamang. 38 lang na KBC Hpung shawa mubawng lamang hpe, March shata 23 ya kaw na 25 ya du hkra, lani mi numdaw lahkawng lang masat nna, Lungbyi Gawk nu kaba hta hpung shawa ntung nba hte bawng ban nga sai lam chye lu ai. Ningja sharawt manau nau ai lam. Ningja sharawt manau nau hpaw lamang hpe, 2018 ning, March shata 23 ya shana de, hkying 4 kaw na hkying 6 laman, ginwang shagu na tat kasa ni, hpung masha ni, KBC a sasana ginra, Miwa mung, India mung, OKBC de na hpung masha ni kaw nna, htunghking bu hpun sumraw let shanglawng ka manawt sai lam chye lu ai. Ndai manau hta, Mungdaw Hkringmang Daju, Dr. Hkyet Aung hte ningrum ningtau jan, asuya magam gun ni nkau mi shanglawng ka manawt sai lam chye lu ga ai. Shagrau num htet ga htawn shana ai shiga. 38 lang na Jahaza Hpung shawa zuphpawng de, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti tingnyang up, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Kawngsi ningbaw, Du Daju Jum Nban La kaw nna, shakram n-gun jaw dat ai mungga hpe, KBC amu madu kaw nna hti shana ai lam chye lu ai. Shakram mungga hta, mung shawa yawng myit hkrum hkagyin gumdin lam lu la yang chyu sha, amyu sha ni n-gun kaba byin wa na re. Aten langai mi hta hkagyin gumdin ai hte jawm shakawn kungdawn lu hkra, n-gun dat hkagyin gumdin sa wa ga, myit hkrum hkagyin gumdin lam gaw, lam magup awng dang na lam hta, madung ningpawt ninghpang rai nga ma li ai nga, shakram dat ai lam chye lu ai. Mungdaw Hkringmang Daju, Dr. Hkyet Aung hte asuya magam gun nkau mi zuphpawng shanglawm ai shiga. 38 lang na KBC Hpung shawa zuphpawng shabyin shatai komiti kaw nna saw shaga ai hte, Jinghpaw Mungdaw Hkringmang Daju, Dr. Hkyet Aung woi awn let, asuya magam gun nkau mi hte, Jinghpaw Mungdaw rapdaw tat kasa ni shanglawm ai lam chye lu ai. Hkringmang Daju a shatsam mungga hta, simsa lam n nga ai, nang hpam Mawru hte kompani maden, lagu sun masing natu nga ai gaw, Hkristan hpa rai nga ai lam tsun shana lai wa sai. Hpung shawa zuphpawng a matu, alu lap sen 100 tup hpe mung, jaw bang ai lam shiga na lu ga ai. 38 lang na KBC Hpung shawa zuphpawng ma ni a lamang. Ma ni a lamang hpe, March shata 23 ya jahpawt, hkying 9 jen kaw hpang sai rai nna, March shata 25 ya zuphpawng ngut ai shani du hkra, laksan ma lamang hpe gawk nu hta matut manoi galaw sa wa na re lam chye lu ai. Shang nnan shani hta ma marai hkying 4 jan shanglawm wa sai lam hte, shangwi shapyaw ai lamang hta dum shapyaw ai ni, mahkawn hkawn ai ni yawng mung, ma ni hkrai re lam hpe chye lu ai. Ma ni a matu laksan lamang hku nna, Ginsup Ninghkring, mungkan champion, Nsang Awng La, Singkabu na Hpungtang Hpaji Ninghkring, Dr. Marip Kumja, ma kaji sara wun kaba, Dr. Lum Naw, Jinghpaw Mungdaw Tara Upade Ningtau Matsun Du, Sara Sam Du Hkawng, Sut Du Daw Shi Yaw Ba, Hkumgawng Shakyang Sara, Lahtaw Zau Tawng ni hpe saw shaga tawn ai hta, laika hti ginra kaba langai hpe mung lajang da ai lam chye lu ai. March shata 23 ya shani na ma lamang hta, Nsang Awng La du sa ai ten, Jinghpaw Wunpawng amyu ni a matu kaning re ai lam ni myit da ai kun? awng dang ai masha langai byin hkra, gara hku shakut ra ai kun, ngu ai ga san ni san ai rai nna, nsang awng la mung, tinang kadai re ai hpe n mai malap ai lam, awng dang ai bandung de du mayu yang, hkam sharang let shakut ra ai lam hte, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra ai lam, ma ni hpe htai ya sai re. Saw shaga da ai hpaji ninghkring ni mung matut manoi du sa wa na re lam chye lu ai. 38 lang na KBC hpung shawa zuphpawng hta, ma lamang hta sara sara num marai 40 jan shanglawm daw jau woi awn nga ai lam chye lu ai. Laksan shagrau sha-a lamang shiga. One Middleweight World Champion hte One Light Heavyweight World Champion Awng La Nsang hpe KBC hpung shawa kaw nna atsam ningtawn nsang Awng La ngu shamying shagrau la sai hte, Jinghpaw n hpye n gang n jahpye KBC logo lungseng pa shagrau la sai lam chye lu ai. Atsam ningtawn nsang Awng La kaw nna chyeju dum numhtet ga tsun ai hta, Wunpawng myu sha ni a kyu hpyi karum ya ai majaw sha, ndai zawn awng dang lu ai re, Karai Kasang jaw ai atsam hte sha awng dang lu ai hpe kam nngai, ngai hta hpa atsam n nga ai rai timung, Karai Kasang jai lang ai re. Pyaw ai ten hta Karai Kasang hpe malap chye ga ai, dai hpe galoi mung dum ra ai nga n-gun jaw let, hpyen yen karum alu lap sen 200 hte hpung shawa zuphpawng a matu alu mung jaw bang ai lam chye lu ga ai. Ndai zuphpawng hta atsam ningtawn nsang Awng La hte rau ningrum ningtau jan hte kasha nsang Awng Di, chyinghkai kawa nsang Tu Awng ni du sa ai lam chye lu ai. Nsang Tu Awng kaw nna tsun ai hta, kanu kawa ni kashu kasha ni hpe arang bang ga, law law bang ga, dai gaw ahkyak dagai re nga nna hpung shawa hpe numhtet da ai lam chye lu ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.